Kuti ndikambe za Peter Mutharika, agogo anga kumudzi adandaula. Koma ndi mphepo iyi, Peter Mutharika sangatuluke kuchita kampeni. Sizingatani imene, sizingatheke. Kasungu oye! Kasungu oye! Tonse oye! Tonse oye! Oye tonse! Muli bwanji? Ine ndili kwambiri. Pesa Mutharika ulemu wanu. Kachiwiri, ndipeleke ulemu kwa Right Honorable Chihana, Brenda Ford, who was our future second vice president. Ulemu kwa Honorable Gangata, vice president wa Central Region. Ulemu kwa Baba Mkambalame, governor, Central Region. Ulemu kwa MP wa kuno, Alfred Manyusa. Ndiyo kwa onse mwikano, ulemu wanu. Toyamba. Choyamba, ine ndosana kwambiri Kasungu. Nthawi yonse ndikabwera kuno mandilandira mwachibale aole mwachibale ndikuti kwambiri inu anthu Kasungu ndi anthu abwino kwambiri, komanso ndikuti matipasa mavoti kuno Kasungu. 2009, I think, time MP 6 or 10 MP Kasungu. DPP oye! Chaka chino titenga ma MP onse 9, 8 or 9 azakhala a DPP. Choncho ndikupempha kuti muvote mwana wanga Alfred Manyusa kuti akhale representative wanu kuno ku Kasungu. DPP oye! Ine kubula kumpoto, koma naima pano kuti ndikupasani moni. Ine sindingazembe pano ngati kuti ndinaba nkhuku pano, ayi. Ndayima pano kuti ndikuone, kuti mundione, chifukwa ine ndinakuswani kwambiri. Ndikuone aya mlandisowa zabula zimene mulandisowaje zabwe ndikuzera zabwe. Muli ready pa 16 September? Pa 16 September, kukumbira ndabwera pa 2019 nani akuti Chisankho musankhe DPP kupita patsogolo kapena zipani zina kupita kumbuyo. Mukumbukira? Musankhe ufulu patsogolo kapena nkhanza kupita kumbuyo. Mukumbukira? Kuli chitukuko kupita patsogolo kapena masauko mavuto kupita mama zimenezo. Koma nonse munalakwa kwambiri. DPP oye! Munalakwa ndikusankha boma limene silidziwa chimene likuchita. As I said, they know nothing, they see nothing, they hear nothing, they do nothing. Samamva, samaona, samadziwa, sachita chilichonse, angogona basi. DPP oye! Chifukwa chati Malawi ili Malawi ali number 2 pamaiko osauka, achisoni komanso omvetsa chisoni. Ero masangala masangala, madya bwino, mavala bwino, muli nyumba za bwino yetu, muli chisoni tuwe yezimezo. Ndikusonya ndikulonjera lero kuti pa 16 September tizatha ndikuvomere. Ine ndavomera kuyima kachiwiri chifukwa ndi ntchito ziwiri: one, kupulumutsa dziko lino kuchoka boma la MCP; one, two, kupanga kuti itukuke. Ntchito ziwiri. DPP oye! Choncho ndikupempha nonse kuti inu ndine tigwirizane pa September 16, tonse tigwirane manja kupita kujakavota. Anthu a midzi achikulire mwatenge kapanjinga, mwatenge kakudwala, mwapase panadolo, mwatenge kuti akavote. Ifuna munthu aliyense avote, aliyense avote kuti boma ili lichoke. Ilipoe ndava zimenezo. Ngakhale ena munagulisa risiti ija, koma mutha kuvota dzina lanu lili mukaundula. Ka ena manja ndalama, tengani ndalama muzidye, koma musavotere. Kwana ndi zanu, si zawo ayi, ndi zanu, zamisonkho yanu, ndiye musavotere kuti akukosa ndalama. Tamvera zimenezo. Pomaliza, pomaliza, tili ndi manifesto yatsopano ili muchizungu, muchichewa komanso muchitumbuka. Ndi manifesto yabwino kwambiri. Muyesetse kuwerenga imeneyo chifukwa timati people centered manifesto, kuti manifesto imeneyo apawo ndi anthu, anthu amba, osati anthu apamwamba ayi, chifukwa ife DPP oye chifukwa kuti kama 6 September chose mphamvu Lilongwe. Tipite m'madera osiyanasiyana. DPP oye! Uko tichoke ku Lilongwe, tipite ku Kasungu, ka ku Thyolo, ka ku Mzimba, ka ku Nsanje, kuti local people aziyendetsa dziko lino. DPP oye! Aya afuna kumanga sukulu, aya afuna machipatala, amange okha anthu alibe ntchito, anthu akumuliko, kuti anthu amene wapeze mwayi okhala ndi ntchito. DPP oye! Chonde tiphwanye kuti ife munthu aliyense akhale makobi mthumba mwake, akhale makobi komanso akhale chakudya. DPP oye! Koma kuti zichitike zimenezo, zichitike chimanga 4, eh? Osaiwala, eh? Kugola chimanga ngati chimanga 4 pa 15. Musangane nkhope kapena zimene alemba, mungoyang'ana chimanga 4 basi. Mukati chimanga 4 ngoli chongi odini, mukati mwasa chonchi chimo kwambiri. Nizabwera mu October kuti tizachita celebrate tikawina pa 6 September. Pa October tizabwera kuita celebrate panopo. Choncho ambuya kasa.